Nijang Karbi Anglong along kedo Hamren constituency kaparlo along kedo KAAC ahin pen kepanong pon Karbi Traditional Music School along kedamtang niphai throk arni bangso KTMS asaihem kangpupon. Lapen bangso kangpupon along pini an kacharli kevangmi atum aphan karcho asai kedeng padopon. Bangso amei along manpeng pen nangchetongdun lake MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council, MAC Headsing Rongphar KAAC, EM Surjo Rongphar KAAC, Rani Terangpi, Deputy Director, Art and Culture Department, Karbi Anglong Autonomous Council Dilip Kathar, Tribal Cultural Research Officer, Karbi Anglong Autonomous Council Bonsam Kathar, Principal KTM CRI, Karbi Anglong Autonomous Council, Dilip Kathar, Tribal Cultural Research Officer, Karbi Anglong Autonomous Council, Bonsam Kathar, Principal KTM CRI, lapen ari sangho atum nangchetongdun. Lapen bangso Karbi Traditional Music School along nangkecharli kevangmi atum aphan chepachinipon lapen kecharli kevangmi atum aphan sitame nong-e sitame kepajir padopon. Lapen bangso ajaimek chengche ako mate dengdi ako hem kimi kangpupon lapen Phurangsina Sarpo aphan chikimo padopon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Daily News. Karbi Traditional Music School Hamren along kevangmi charlimi osomar atum aphan, riso ejang atum aphan kangthum karni lapen la kecharli sang atum la exam ke-un atum aphan karcho amei, so amei along atum pini nangchetongdunlo, la atum chinghon MLA kehai do, konat Karbi Riso Ejang atum lapen do. Lalo lasi bangso school kebi labangke pu ilitum non ke MLA lo, alanglitum EM dobom hu, Art and Culture EM do hu si alangtum bangso hu ko lo. Lasi labangso kangpu alamthe abangke lahelo ilitum Karbi ajutang, lun temu pen chenglok pindeng sumpot, mirdong prakso kadokave ta ilitum ke non ke kebi rangrang ason lo. Si kachepate pu ilitum Taralangso along, Rong Aje along dodo, Karbi Rong Aje along ada si kachepate dam. Hadak kachepate dam chot. Kethek atum si kachepate dam nangji, lasi laso kethek nangji atum pute konatlo kacharlipo. Konatlo chengthip charlipo, konatlo lun charlipo. Halabangso abang adim ta avedetlo. Ba komane inut banghini kethek atum along dam akeri dam si kacharli dam pu lason chotlo. Lasi alangtum EM dobom hu alangtum chingvailo, chethan chimumlo, labangso ateng CM, Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan lahai alam pachinilo, alangli ta labangso jutang jubat kachinghon, lam ki kachinghon, labangso he-o ajoine chekroidunlo lake, athe labangso school kangpu labangke Karbi Anglong Autonomous Council methang jongjong akhi adat pen lake. Assam government pen, ba central government pen tangka nangle pu ave. Sitame alangtum labangso chengponloklo, lasi pu Teron sangho EM do ahut, kikhi ahut alangli ke, kethom a-school ingpuponlo. Laso aphrang Birsing Rongpi EM kedo ahut si pangchenglo. Non neli ahut tame dak non Hejong Dokmoka along ingpuponlo. Lason lo, lasi labangso ke, kenangsot ke non aphi-ong nangkehang abang ong, non ke nangjilang ko do, pini amei along ta lahai klanglo dak. Pu Nijang nathu dak, kethom abang nangji la, pu alamthe dolo. Lason thaksi ha Duarbagori havar, Socheng Dhenta havar, anparta me Karbi Anglong pen angtan Meghalaya kedo Karbi atum ta hadak si school nangbithu nangji pu ansi nangkehangthu, jo lahailo. Lason lo lasi ko-an tong bi-unji nang abangke lake CM sir pen chingvaibom, thanlo pute un, an ke mo biponbompo. Sitame laso angbong tame aningkanvang tame kedamtang an ke long thom thom si seke kipi, chengpi kethip, lun barim kelun lapen kekan labangso seke ni krepho seke kipi ke long thom thom kepado. Lasi pining non isi non Hejong hadak Borjan havar along padolo, Rongthelu along, ako non niphai kre-isi le pute Morigaon district along labangso a-Karbi atum nangji pulo hadak nelitum damsi pangcheng dampo. Ni krepho. Oh, Singhason ako niphai ingkoi di padopo, jo ako Langpher atum ta nangji pulo alangtum ta December chiklo 7 ni la padopo pulo. Jo lason lo lasi ako Meghalaya atum nangkehang dolang lasi itum chingvai prui prui lo, moning pen abangke budget along pabatponsi la seke kipi abangke non ke kethom thom po moning ke pho bak padokok na. Pu lason lo. Lalote Karbi Anglong angtan. Athe non ke Karbi Anglong arlo ke lahai seke kipi pi nangji pulo he. Temo ta dak ta kachithekthe katingne do ajoine si non abangke dak ta kechepithu nangkenangsot la. Konama la school kele damde adim abangke. Lalo lasi ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kaike mat nangkarjap dunthi ajoine lasi itum unji pu mathadam. Lalo lasi pini dak abangke kechengsi alang labangso kangthum karni laso kepado ho. Lasi Ansose pining dak isi ni, hini angdeng lo dei, oh, hini angdeng lo. Lasi dak isi ning arong abang ke lahelo, pining dak kecharli mi atum abang bang 23. Ke-ongdung heroin pen kevang ko Baithalangso, Amri havar pen kevang atum do. Setam be, Chinthong pen kevang abang do. Jo lahelo lasi ilitum ove kimi atum angbong ansose jutang aphan, pindeng sumpot aphan, mate lun lam aphan mane kangthur ponji ning hang atum do-o pu ajoine si dak anan kelu pen kevang chepaduk tame labangso school nang.